Kadokave ajo 6:30 alom hala Rongpi hem, Sarsing Rongpi pu alangli hem me chopar dulong ba. Ansi ajo tame nelitum Onan Bazar Committee, Town Committee lapen dak Manja area along public atum do-an sitame kerap duni hante vanglo sitame un-edetlo lapen lasi thana along sitame nelitum information pisi fire brigade aphan tame birta papilo, alanglitum nangle pen sitame biar chet lason he. Amatsi penang an kerap dun nang an abangke un-edetlo. Amatsi pini abangke alanglitum ahem kedo ajun ta avedetlo, kecho kejun lahai aphan tame toko pasiksak ason dukok tahai. Amatsi nelitum Manja Bazar Committee lapen Manja Town Committee chelangsi than ephul evet sang esan vet pu aphan sitame nelitum kerap nangpaje aphansi vang. Ante nanglitum kachinidun ateng ke ladak hum ko-an pensi me kechopon longlo? Half time. Abangke alanglitum kethan ateng pulote 6:37 laso alom. Isi. Nelitum ta kecheng pen abangke kejundedetlo, aphi ansi nangledun. Lasonsi. Ante hum exact a time abangke 6:37 laso alom. Ante hum ko-an apharman si laso me kechopon longlo? Hum ko-an mane ladak ke la non mat ke alanglitum ahemtun isi lasonsi theklonglo, lapen hel para school abang do sitame labang arlo hormu abangke public atum kadokave rat cherap amatsi ulai dun labang si. La sapsuk khirki pini lahai abang ote cholo bo. Kadokave school hem abangke la-an keheno lo samang theklonglo la. Alanglitum ahemtun abangke totally amatsi hormu an ta avedet, chopilaplo. Ante nanglitum ahin pen kerap pon kopi pilone? Nelitum ahin pen kerap pon abangke, abangke ke-ong kave he, seta sang lahai ke pini mane pini esan arnisi kecho aphan lahai pini lo kan blanket lahai pini nangthon lo pele kasu lahai. Mane alanglitum thangta avedet amatsi la sapso ke sitame la-ansi pajir thek cholo mo aphi abangke. Ako nelitum chingvai thu pen pini kerap nang dolang pen nelitum rapdun thu bombo. Aphrangsi nanglitum news atum aphan dak nangkahumri pok cholo lo. Lalo nelitum ladak kevang alamthe abangke nelitum Town Committee lapen Bazar Committee nelitum chelang pen patuve ajo hem me chodet labangso alanglitum aphule aphukok aphi ri tame ladak ipak ta avelo, lasi labangso kapajokji aphan nelitum masavet tame alanglitum along nanghumri si nelitum masavet tame pini kecho kejun aphan pen nangnok pule phukok la blanket hai tame alanglitum aphan kerapji aphan nelitum Town Committee lapen Bazar Committee chelang pen lang. Nangli men chethan ikji ma? Neli men Sarthe Engti, Manja Bazar Committee President lo. Lasi neli kipu kangtung abang lalo non alangli kedoji adim anta non avelo, lasi nelitum Town Committee, Bazar Committee ahin pen kachiningri damji pu abang lalo, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council sir, CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang alangli ke rat aphan kachinghon thektik abangphu, abang apot keduk kelang atum aphan kelang alangli penang an nelitum sitame thekdun longlo, lasi non ladak tame alangli kedo athai ave, kethak athai avelo, lasi alangliphan tame nelitum Town Committee lapen Bazar Committee ahin pen sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tame dak alangli Sarsing Rongpi ahem tun aphan pini eson dak kerap pajirji aphan nelitum Town Committee lapen Bazar Committee lapen ahemtun atum pen tame sir aphan chiningri ponlo. Le, kethe keding atum aphan non nangli hem lason aghotna phorok pen aphi nangli kethe keding atum kong atum aphan kopisi message pi kangtung? Neli ke besi koi message kipi kangtung lalo je neli ke eta pulo je Manja ta ke town lo, lapen thana ta dolo, lasi abatai batai ta laso kesung dolo. Neli pran ta ko-an an tumi lason kesung dolo. Fire brigade ko ahormu Manja bi bedet la ba ni duklo. Lasi non aphrang abang laso majok kami ko abang aling ta laso kesung bu ke dei aphansi dak Manja along, or thana along kami fire brigade gari. Mane 24 ghonta bina po jai. La authority mata sini. Ante nangli ahin pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pini atara atum kehang dom. Labang ke ahok lo ke mani kita avedet, si kerap ke kurang tung lo, opi kami bang authority atum pu kerapji kerapri ke chinipo, neli bang chiningripo, neliphan arap tha pu ta, nangrapji, nangrapre bang pu thekthek. Neli ahin pen bang ke, arap noi pu bang lo, te neli ta nang media. Ta kerapji kerapre ke lake bang authority atum si bang chingsai chingraipo. Neli bang nangrap tha pu bang. Ta, laso aphi bang neli bang ta thekthedetlo. Bang nangrapji pulote neli ke nangrap moi pu bang. Tangte nangli hemtun me chopondetlo. Laso athak kopipi ahormu kelukson, ko-an ahormu kelukson do? Dak neli ke, oh, penang an dei si duty ahormu lo ladak do, neli non, mane, pu asap sap ini hen pen subi pon, pangro pon lo, subi pon lo, dak subi lap lo. Angton pe nangchopi lap lo. Ini non mate pun, mane, tension mar pu, pada ke calculate lo pun penang an ke dolo, ita exact figure ban, ita non nangthan tong ke lo. Tame, mane, 60 L above ahormu neli dak loss det. Tangka kereng ko-an la puli tu. Tangka kereng bang ke hisap sila neli ta hem la lipo la. Non lahai bang, mane assessment ini lang, silam, silang, ta dolo, labang. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Sarsing Rongpi, Manja Tonsing Rongpi arong. To.